Kha kammani bisingtwi phano chwng tini Bodoro Misil kamini takhuk Ajit Debbarma thanai 1 tarigo khoroksa chwla bai tai bini logi bini bihik tongo, bono bwthar tani boni nukhungo chwng oro phai sokaijak. Tini chini ADC haphangni PWD tai adini EM Sir Ronald Debbarma, tai chini madam Tripura Bidhan Sabha ni sodosya Mandai Bidhan Sabha Kendroni Swapna Debbarma, tai chini oro joto warriors rok tongo, block tai district ni chini leaders rok tongbaio, chwng tini oro phai nukphaikha, malai phaikha. Belai kheno khairokma singcha bini nukhungo bwsa khoroknwi tongo. Kaisa khai bini nana bai, bini yong bai kwrwngsa jaga ma thangkha. Tabuk oro khoroksa tongo chini logi o. Bo class 6 o pori tongo. Bini bumung kha Laisa. Saimanya buma tamo uansukha jorao. Hai phano buma bupha kwrwi wng tongmani jora phano chwngno buma chwngno bupha wngnai, bini guardian bo tongo, bini yong song, bini jetha song tongo oro o, bini attiyo sojon tongo. Bini attiyo sojonni logi logi chwngbo borokno chubanani bagwi chwng bwskango agogwi phailaikha. Chwng taklaini simino chini bukhuk Laisa class 6 o pori tongo. Bini buphani samung paimani yagulono tei salnwi saltham nogo tongmani yagulono bo Khumpui Academy bo thangnai. Bo private school o je tongmani, bwkhwrwi private school o, aro bono chwng toniliya. Jehetu government ni tongo chini yago, government ni aro chwng toninai. Sudu matro bo sudu bag kaisa tukhai nango. Bini bedding theke seminai joto je nangmani. Chwng ebong time to time bo jokhon dress nango, ri nango, kwchangmani, dingorok, rijairok nango, chwng aphuru chwng bono bebosta khainai. Sudu bono ya, bini bahanok tongo, abo khum ainor, hai phano a dinni bagwi bo sakhi. Emon bibotso, emon kirima singsa, emon uanama singsa, aswk maya doya hin, bumani bokhokni nongkhorwi buma bwsajwkni bwskango bwsaino aswk khe je nirmom babe je agat khaikha, mane bokhorok toklaikha, bulaikha, emon babe bwtharkha. Bwsai, bwsajwk pura sakhi adima. Bo bar bar sai tongo, mama song hai khaikha, hai khaio, hai khe bu, hai khe wngo. Bo phunugwi tongo, bo hai khe thwi rwsarwi thangkha. Walo nangwi kha, bini dewalo nangwi kha, bini pheno nangwi kha, abo belai uanama singsa. Chwng tini oro phaimani sudu bono chubana bagwi phaiya. Chwng tini Tripura rajyoni jara court o jara hakim tongnairok, judgment, jara judge bong thana appeal khainai, ebong jara IO, o case ni jara IO, inquiry officer, miya khe boroni je SDPO, bong thana omono chwng appeal khaina muchungo. Bono emon babe sasti ridi, aswkhe majra berdi, je bono kunu din agam jamin ta rithung, jamin riyawino sakhi khlai bongni saja rwna ningthung. Obo wngkha chini sanmung, obo jeswkang karjokori ma samungo ma phwrwngnai, wngya khe chwng chini je tabuk Tipra Mothani chini bwrwi bodol, jotto chini somaj, sudu oro motha tothani kwrwi, chini society, chini hodani jotto lukurok twi chwng thana o phano chwng gherao khainai, bono kunu obosthai bono phiyokwi manglak, phiyokkha hwnkhe no bo khoroksa contractor, sidi bebosai kwbangma samung hamya o bo jorito wngjak. Abo rang bai, ri bai khlaiwi borok hamyani logi to onek borok hamyani logi tongo. Amtwi rokno phano bebohar khai mano, teibo nukhungno phano lanchona bonchona khai mano. A bwsa chikoni upor phano akromon khai mano, o gana gini borok phano akromon khai mano. Aboni bagwino borokno kwrak majra bernani thung, omo wngkha chini demand.